Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle müthiş bir haber getirdim. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu Milano'da aşk dolu, sevgi dolu tatilin sonunda bir evlenme teklifi aldı. Sevgilisi Atan Yıldız'la tatilde olan Sıla Türkoğlu muhteşem bir görüntüleriyle magazin gündem oldu. İşte o görüntüler. Ata Yıldız sevgilisine sürpriz yaptı. Tek taş yüzükle evlilik teklifi yapan Sıla Türkoğlu'ya evet diyerek Sıla Türkoğlu evlenme yoluna doğru yürüyor. İşte o görüntüler, yeni haberler, görüntüleri alır almaz yeniden sizleri